Halo, kita berjumpa lagi di Bunda Ale Baby Shop. Untuk kali ini kita akan mempraktekkan cara menggunakan safety lock bell, yang mana ini berfungsi juga sebagai pengunci lemari seperti kulkas atau lemari lainnya yang Anda inginkan. Untuk kali ini bisa juga untuk mengunci laptop agar anak buah hati Anda tidak bisa membuka jika Anda tidak menginginkannya. Kemungkinan di kulkas ada botol-botol yang kaca yang mungkin jika dimainkan akan berbahaya untuk buah hati Anda. Mari kita buka. Safety beltnya seperti ini. Di kedua sisi ada double tipnya, sehingga Anda hanya tinggal membuka double tip ini dan tinggal ditempel. Dan ini cukup kuat. Satu sisinya ada satu sisi yang bisa dilepas karena misalkan ini adalah sebuah lemari, sebuah kulkas atau lemari pendingin. Anda tempelkan di satu sisinya dan satu lagi Anda tempel di sini, sehingga kulkas atau lemari pendingin Anda akan terkunci jika buah hati Anda ingin membukanya. Untuk membukanya, Anda hanya tinggal menekan, sudah langsung terbuka, dan menutup kembali. Safety bell lock ini sangat simple dan berguna bagi Anda yang memiliki buah hati. Untuk detailnya Anda bisa melihat di foto ini. Contohnya, nah seperti ini pemakaiannya. Satu sisi ini contoh pemakaiannya, ini pemakaiannya pas masih dikunci, dan ini saat dibuka. Satu sisi ini akan terus menempel dan ini menempel. Jika ingin mengunci, Anda tinggal menutupnya kembali. Oke, sampai segitu aja. Silakan berbelanja online dengan Bunda Ale Baby Shop di Tokopedia, Shopee, dan Bukalapak. Bunda Ale Baby Shop, marketplace terpercaya.